semuanya selamat datang di channel rumah unik ebony house yang baru mampir mohon bantuannya untuk subscribe, like, komen, dan share video ini oke di video kali ini saya akan sharingkan buat kalian yang baru beli rumah rumah yang mungkin kalau di saya ini adalah ukuran 60 dan butuh inspirasi kira-kira barang apa aja sih yang perlu disiapkan ketika masuk rumah baru nah ini dia yuk ditonton sampai habis Oke, okay, jadi ini langsung saya coba sharingkan ya dari area depan, dalam dengan lebih detail. Mungkin kalian lagi cari barang-barang untuk rumah baru, siapa tahu mendapat inspirasi dari video ini. Nah, yang mau tahu nanti linknya saya sertakan di deskripsi dan ada beberapa barang yang sudah saya review lebih detail. Oke, okay, sekarang langsung kita lihat aja. Oke, okay, sebelum masuk lihat ruangannya, nah kurang lebih denanya itu seperti ini. Ini 5 x 12. Nah, ini area parkir mobil. Kemudian di sini ada teras. Masuk lagi, ini adalah area ruang keluarga. Kemudian di sini ada pintu untuk masuk ke kamar pertama. Kamar mandinya hanya satu di sini. Dan kemudian ada kamar lagi di belakang. Nah, ini adalah area dapur. Area dapur ini di bagian sini. Aku nah, ini di sini ada atap yang transparan ke atas sehingga udara bisa masuk. Di sini kamarnya ada jendela, kemudian kalau kamar depannya ada jendela di sini. Pintunya di sini, dan ini kita udah pasangin teralis, jadi udara bisa lebih masuk. Dan di sini juga udah ada jendela yang dipasang teralis. Jadi untuk rumah ukuran segini sirkulasinya cukup baik ya. Nah ini karena areanya juga atapnya termasuk tinggi dan area disentul, sehingga berasa banget udaranya lebih adem. Oke, langsung kita lihat aja kenapa kan rumahnya kita lagi di rumah yang ukuran 60 jadi kalau baru ambil rumah nah ini rekomendasi saya pertama bikin tralis ya karena biasanya bawaan rumah itu belum ada tralis kemudian yang dibutuhin karpet ini tiker juga boleh jangan lupa gorden ini kalau mau tambahin tv pakai induk tv biar hemat tempat kalau ini di saya kipas, kemudian colokan dan dinding jangan lupa ya kemudian kita cek ini area kamar nah ini kasur, kasurnya boleh pakai in the box karena gampang, nanti tinggal buka bantal guling, nah ini juga jangan lupa untuk gordennya juga ini kamar depan kalau mau pakai AC boleh AC setengah PK aja cukup ada jam dinding juga. Kemudian rak ini biasanya kita perlu untuk naruh remote, naruh barang-barang. Kemudian di belakang pintu jangan lupa untuk ditaruh gantungan baju. Nah, ini di area kamar jangan lupa beli spray nih tambahan nah ini saya biasanya pakai dua ada spray anti air dan juga spray yang atas bantal kulit juga jangan lupa disiapkan ya lampu-lampu juga jangan lupa siapa tahu ketika beli rumahnya belum ada lampu kita ke area kamar mandi nah di kamar mandi jangan lupa nih ember gayung Kemudian raknya ini peralatan mandi sendiri-sendiri ya. Ini tempat tisu, sabun. Yang lainnya exhaust fan nih. Kadang biasanya tempat kamar mandi belum tentu semuanya nyediain exhaust fan. Sekarang kita lihat ke kamar belakang. Ini gorden. Kalau di kamar belakang saya taruh kipas dinding yang tempel. Kemudian karena jarang ke sini, jadi untuk lemari pakaiannya saya ambil yang ini aja karena ini cukup untuk tempat singgah. Ini juga boleh nih ditambahin buat lampu tidur. Ini rak ini sebenarnya bisa ada tiga set nih jadi lumayan nih bisa jadi lengkap. Kemudian jam dindingnya juga jangan lupa ambil lemari yang ini boleh jadi udah ada kacanya jadi bisa sekalian gak perlu pilih kaca khusus ini udah oke okay. kacanya juga lumayan besar oke okay, sekarang lanjut ke area dapur ini area dapur ini kulkas dua pintu boleh kemudian galon kalau mau hemat bisa pakai yang berbentuk pompa galon kompor ini dua tungku ini semuanya barang-barangnya ini banyak yang sudah saya review bisa mampir aja nanti linknya semuanya saya sertakan di deskripsi Nah ini juga sudah pernah saya review nih Rak Rovega Ini rekomend banget Karena area ini Nih jadi area ini Dia dindingnya ini Atapnya tuh keluar Jadi bisa masuk debu lah ya Nah kalau rak piringnya Rekomennya jangan yang terbuka Kalau ini kan tertutup nih Nih Kemudian ini ditambahin rak ini jadi tiga set tadi yang di kamar ada dua, satu di sini, ini toples bumbu ini toplesnya dari Pindidit House nih udah custom sama stikernya, udah cutting dan udah waterproof dan ini lemari dapurnya isinya lumayan buat isi isi jadi bisa hemat tempat ya ini kemudian, ini suka nggak ada boleh dibeli saringannya lanjut lagi Jangan lupa tempat sampah disediain dan ini juga keset nah kemudian di area belakang nah ini ini jadi saya udah beli ini adalah rak untuk jemuran baju sorry bukan rak jemuran baju lipat yang bisa ditarik dan dilipat ini cocok banget untuk ruangan yang spesial terbatas kemudian ini juga ada nih ini banyak sudah ini sudah saya review semuanya ini supaya kalau masakan jamurannya banyak dia modal ikat saya udah pasangin kita bisa tarik ikat di sini dan juga dari sini jadi bisa dua ujung lumayan panjang kemudian ini juga ya perlu ya kalau di belakang buat gantung-gantung pel atau sapu nih jangan lupa juga nih sekop-sekop lainnya Oke, okay, sekian dulu. Inilah review-review dan juga saran-saran. Kalau lagi ngambil rumah baru, kemudian perlu untuk isi rumah dengan isi yang standar. Nah, itu dia sharing dari saya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Kalau ada yang mau ditanyakan atau disampaikan, silahkan langsung isi di kolom komentar. Oke, okay, terima kasih yang sudah menonton. Mohon bantu untuk subscribe, like, komen, dan share video ini, dan sampai jumpa di lain video. Bye bye.